الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول سبحانه تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. صدق الله العظيم. فيا عباد الله. ويروى عن ابن عباس дийцад, رضي الله تعالى عنهما، أنه قال، Ибн Ӏаббаса аьлар: قال داود, пайхамара аьлар аьнна, صلى الله عليه وسلم، في مناجاته, ший Даьлаца къамаьле ваьннача хана: إلهي, са Даьла, аьнна, аьлар цо, من يسكن بيتك, хьа цӀагӀа вусаргвар малув? وممن تتقبل الصلاة, хьанагара ламаз къоабалдергда Ӏа, аьнна. فأوحى الله, Дала вахьи дир, إليه, цунга: يا داود, хӀай Дауд, аьлар Дала, إنما يسكن بيتي, са цӀагӀа вахаргвар, са цӀагӀа вусаргвар ва, وأقبل الصلاة منه, ламаз аз шийгара къоабалдергдар ва, من تواضع لعظمتي, со веза хиларах хьаставенначоа. وقطع نهاره بذكري, деррига ший ди со хьехавеш дӀадахар, цунгара къоабалдергда аз ламаз. وكف نفسه, ший дегӀ юхатехар, عن الشهوات, дегӀа безамах. من أجلي, со бахьан долаш, يطعم الجائع, меттачунна хӀама дуадаьр. ويؤوي الغريب, арара гаьнара вена саг чуийцар. ويرحم المصاب, бала сагото енчунна къахетам баьр, цун ламаз къоабалдергда аз, аьлар Дала. فذلك الذي, из ва хьона из, يضيء نوره, къематдийнахьа цун лур доагӀаргда хьона, في السماوات, сигаленашкахь, كالشمس, маьлха лурах тара лур хургда хьона цун. إن دعاني, сога из кхайке, сога цо дуӀа дой, لبيته, цунна жоп лургда хьона аз. وإن سألني, согара цо дехе, أعطيته, цунна лургда хьона аз. أجعل له في الجهل, цунна хӀама ца хааргахьа, حلما, кӀаьда-мерза хилар дергда хьона аз цунна. وفي الغفلة, гӀапал хиларгахьа, ذكرا, се хьехавар дергда хьона аз цунна. وفي الظلمة, каша боадончухь, نورا, лур дергда хьона аз цунна. وإنما مثله, цун куц мишта да аьлча, في الناس, нахагахь, كالفردوس في أعلى الجنان, ялсмаленашта юкъера Фирдовс куцах тара хургва хьона из. لا تيبس أنهارها, шийна чухь хиш цӀаккха докъа лургдоацаш, ولا تتغير ثمارها, шийна чухь сом талха а боацаш. ويروى, дийцад, عن حاتم الأصم رضي الله تعالى عنه أنه سئل عن صلاته, ламазах хаьттар цунга, ламаз мишта ду Ӏа, аьнна, хаьттар цунга. فقال, цо аьлар: إذا حانت الصلاة, ламаза ха хьаэттача, أسبغت الوضوء, дизза ламаз эц аз. وأتيت الموضع الذي أريد الصلاة فيه, ламаз де сона ловча метте хьавоагӀа со. فأقعد فيه, цу метте Ӏохов со, حتى تجتمع جوارحي, еррига са маьженаш гулъелца. ثم أقوم, тӀаккха отт со, إلى الصلاة, ламаза. وأجعل الكعبة, ХьажцӀа ду аз, بين حاجبي, сайна хьаж юкъе, шин бӀарг юкъе ХьажцӀа оттаду аз. والصراط, сиртӀи, تحت قدمي, са шин кулгал сиртӀи тӀа латташ санна дӀаотт со. والجنة, ялсмале, عن يميني, аьттехьа ю аз. والنار, жожагӀате, عن شمالي, аьрдехьа йолаш санна хет сона. وملك الموت ورائي, букъ тӀехьашка малакул-мовт латташ санна отт со дӀа. أظنها, айса из деш дола ламаз, آخر الصلاة, тӀехьа ламаз деш санна хет сона, айса деш дола ламаз. ثم, тӀаккха, أقوم, отт со, بين الرجاء والخوف, сай ламаз къоабалдарга са а тувсаш, сай къоабал ца дарах кхера а кхераш, цу юкъе хул со тӀаккха. وأكبر تكبيرا, тӀаккха акбар аьле дӀадехк аз, بتحقيق, дег чура дог тешаш. وأقرأ قراءة, тӀаккха бисмал деш аз, بترتيل, тем болаш. وأركع ركوعا, тӀаккха рукуӀе вода со, بتواضع, хьаставенна волаш. وأسجد سجودا, тӀаккха сужуд ду аз, بتخشع, Даьлах кхераш волаш. وأتبعها, цу массадолча хӀаман тӀехьа, الإخلاص, Сай нигат цӀена хилар, Даьла духьа хилар ламаз тӀехьа доаржаду аз. ثم, цул тӀехьагӀа, لا أدري, сона-м хац, أقبلت مني أم لا, сайгара из ламаз къоабалдергда е къоабалдергдац хац сона, аьлар цо. فيا عباد الله، اتقوا الله, Даьлах кхера деза вай. وصلوا, ламаз де деза вай, صلاة مودع, Ӏадика ювцачо деш дола ламазах тарра ламаз де деза вай. وتذكروا قول رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара дешаш уйла еш хила деза вай. Пайхамаро йоах: إذا صليت, Ӏа ламаз дича, فصل صلاة مودع, Ӏадика ювцача сага ламазах тарра ламаз делахь. مودع لنفسه, хьай дегӀага Ӏадика ювцаш. مودع لهواه, хьай дегӀа безамага Ӏадика ювцаш. مودع لعمره, хьай Ӏоажалга, хьай ханага Ӏадика ювцаш. Хьай Далла тӀаводаш санна, иштта ламаз делахь, аьлар пайхамаро. أجارني الله من عذاب أليم، غفر لي ولكم إنه غفور رحيم.